Belai hambai ruo sini media rakno tini asomsa press meet hai ke nong media na ringai kokma saman ke obana karan joto nork ni media tini pirjak kok kabang ma jaga khanalai chung tonglai kha hotat khayai Mia 28 tarik dinata 27 tarik hotat khayai Belberi Ardi Block Gobindo Holo BJP rok ni meeting tongmani o meeting paimani yagolo khumolo ngam chayo 5টা hai ke 6টা obo hai jaro asomsa 30-40টা hai bike phayai Mandai Takarjola tai obo hai ke je area ni kisu songkok BJP rok thumlaiai asomsa khumolo phayai petrol bum rakha silai kokha tai tong kosong tongnai rok ni auto bike ani jeman mana sobai sukrubai sogai kalang thangka tai borok tipra mothani sojak talarajak khajuri mura o jaga o chini tipra mothani party office tongmani aro doga chikhagai petrol lokhlaiai bisingobo soknani bagai chesta khaikya abono chini police rok thangai bisingo manai rok khampana asuk beba khamai malia bonno khailega mathar laika tai abo simiya Shantinagar heka athrakat aro chini tipra motha lamagana tipra mothan party office lamagana tongmani abono bo saka o petrol lokhlai sogoi kalang thaka abono haina hai nokgana tongma bagai local borok bathal laika police rok buthangai bathal laika obon bagai chung police rok no Radhapur PS no belai ke hambai boro tai chudo abo simiya kwbangma tong kosong tongnai rok bujak tokjak sikri sakrok kiri korok wngmani bagai dusi rok no je kono mohotei arrest khayangkai obo hai chung jara je tong kosong tongnai rok ba chung shanti priyo borok rok chung obo hai ke dera korok kalai tongmon no mathaknani bagai khna chung khumulung amchai Belberi Ardi Block ni bisingo 15টা bisi tai Khairpur Block ni andaro ADC village 4টা abono tine chung 19টা bisi tine chung khna 12 ঘন্টা ni bon saklai rekha obo chini tipra mothani high command borok ni nirdeshona chung obo khlaio boni bagai chung khna sudo road block chimiya picketing tongnai chung thana bo gerau khainai dusi rok no jasa khibana obo hai jara somaj durhi somaj ni samung khai tong samung haimya khlai tongnai haike tong kosong samungo kebengnai rok no borok no chinit to khlaiai police rok judi obono judi kono action naimiya public ni phan sohojogita nango hongkai borok no bo chung local hisabai chung jotno no borok no phan roi chung borok no rutugoi ti khlai lainai boni bagane chung kora podakhyep naoina omo hai tong kosong deramani bagane chung salchani bagai 12 ঘন্টা ni bagai tipra motha chung local khumulung amchani joto borok khumulung town committee ni borok no chung o jaga o 12 ঘন্টা ni bonda gorka boni bagai ang je area o bon tongnai boni village ni bumung sanai Champabari Champanagar Rasa Dasrat Nagar Bikram Molcham Purbo Belbari Shantinagar Purbo Janmajay Nagar Radhapur South Radhapur Bubagra tayong yango Khairpur tongo sini Radha Mohanpur Paschim Radha Mohanpur Dupsara Bordhuman Thakur tai yango jirainare khola o jeta khobjak toban hangkai Paschim jiraina khola Purbo jiraina khola Saidra village obo hai ke 19টা village na tine chini khana
12 घंटा ni bon da goja boni bagai chino bon ni fataro जों नाहारजाका chini ambulance kaili gari dud gari baharak phol gari tai kuthini gari rak tongkhangkai जों borokno bon ni awtar baireo जों borokno yakari nai borokno bagai जों kuno disturb khlaya borokno जों kesang khlaina जों borokno yakari hanai oboni bagai ang koinai o amjani job to borok समाज नि शिक्षित borok nongni thini bang nakar mung sanaina khana जों बाध्यतामूलक o khumulung area tongnai rok job to borok ni tong kesang tongnani bagai haike osoi osoi apod bipod binemano ta klaiting reina yak jur khayai salchani जों 12 घंटा ni bonda uthana job to no khamai hawai o jagare support khainani bagai ang koyo sekna obo job to ni khana hongni 6 ta ni sibi sarik 6 ta jora job to no phaiman jana ni bagai job to no kobagai जों oboni tei norok ni media ni maddome जों janogo seknang sedang jotonna hambai जों to main khlai chini je target thinganga जों picketing tongnai chini dosram brisha tongnai yango chini musulman boss dehake chini jiraina khola aro tongnai tai जों champonagar ni hingkai chini bridge champonagar bridge tongmani a jaga ni tongnai o bhaikene जों o amchayo job to sarkar ni office tongmani borokno जों tinini saklai ro o jaga जों borokno kebono जों khulok riya sarkar ni office school college jesaponi tongtong aborokno जों koyo bondo khlainani bagai o jaga kuno bipod ajiawai area ni shantini haike area o tong kesang tongnani bagai job to abno support khaidingnai जों khanani bo sekna kobogo yang champonagar ni जों yango jompui route jeta phaimani rasa dasra nagar adc village ni under ni aing baire main route thangya जों yang jeta adc area jeta khobjak mane obnotini जों bon saklai